Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel YouTube John Cemoru. Dan jangan lupa di tap-tap layar. Bye-bye. Beri tepuk tangan yang.